Bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel, go̱rɛ jɛ ɛn wä ji̱n deri subscribe kä Nuer Online TV channel. Ɛn lɛr banɛ liŋɛ, banɛ thurun tin kɔn tin nyuthɛ gua ɛn ɣöö ca South Sudanese ca kɛ näk ɛ kum Sudan. Banɛ kɛ guic kɛɛl thurnikiɛn ka guɔ̱mɛni. Cɛn kɛ bi nyuɔth ɛlɔ̱ŋ duundɛ ɣöö bia kɛ nɛn. Min cɔr lar rɛy wec kä Sudan kɛ kui̱ South Sudanese tin te rɛy wec in wi̱nɛ mi, jɛ thua̱a̱c mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä naath tin kɔn ti la South Sudanese näk kɛn kɛ ŋäc kɛn kä, ɛ lo̱ ŋäc kɛn ɛn ɣöö näk kɛn kɛ la ji̱ South Sudan. Ci kɛn guɛnyɛ kɛ kä. Kɛn thurni ti bia nɛn ti kɛ thurni South Sudan ni tin ca näk ɛ kum Sudan. Bäkɛ nyuɔth yɛ kɛ gua̱a̱th mi tɔt ɛnɔ, banɛ wee wä nhiam. Thur nɛmɛ jɛn thur mi da̱a̱n ɛn näk kɛn kɛ thi̱n, ŋut kɛn ikä. Ɛnɔ, bɛn a nyuth yɛ mɛth bia kulɛ nɛn, jɛn thur mi da̱a̱n ɛn näk kɛn na thi̱n thur nɛmɛ ci mi nɛn jɛn ɛmɔ ŋut kɛn na. Ɛnɔ, na ci kɛn kɛ näk kä ci kɛn kɛ lath rɛy puɔl kɛɛl kɛn diaal. Banɛ thur mɔ banɛ jɛ nyɔk mi guic kɔnɛ. Näk kɛn a ci mi nɛn yɛn mɔ nɔmɔ wi̱c puɔl ɛn tämɛ mi cikɛ cuɔ̱ŋ thi̱n ɔ bɛ kulɛ nyuɔth thur ɛ dee gɔaa. Diɛn nɛn tämɛ ci lɔcdiɛn tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ mi naan ci kɛn lat na tɔn ka rɛy puɔl. Ɛnɔ, diɛn nɛn tɛth lɔcdiɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ɛn ci kɛn ɛmɔ, ci kɛn lat kɛ jɛ diɛn nɛn ɛn ɣöö cuŋ kɛn tet kɛn nhial ɛlɔ nɛ nakɛ tɔ rɛy puɔl. Ɛnɔ, diɛn kulɛ guic di nɛy ti la di̱cni ti nakɛ nɛy ti la civilian ni i̱ kɛ ɣöö kɛ ji̱ South Sudanese tin te rɛy wec in wi̱nɛ mi. Ɛnɔ, nɛmɛ mi bec bec ɛlɔ̱ŋ ci mi nɛn yɛn ɛmɔ canɛ wä nhiam ɛmɛth. Ci kumɛ South Sudan, mɛn ca lat ɛ kumɛ Sudan ni rɛy wec kä Madɛnɛ. Ɛnɔ, ci lɔcdiɛn cɛ jiath ɛlɔ̱ŋ kä mi daan cuɔrɛ tuɔk. Ɛnɔ, jiath lɔcdiɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p daan ɛn ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔk kä jɛ. Ci lɔcdiɛn cɛ tɛth. Gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn lat kɛn ɛlɔ̱ŋ ɛn kumɛ South Sudan. Guic lat kɛn duɔ̱ɔ̱p daan ɛn ci ciaŋ kɛ jiɛk kɛ jɛ rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi. Ci kɛn Sudan ni ci kɛn kɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ mɛn cia lät kɛn ɛ kɔ ci nɛ lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ɛn gua̱th dan nak na thi̱n ɛ Madɛnɛ, ɛ jɛn gua̱th dan nak na thi̱n kä Al Jazeera. Ɛnɔ, cäŋ ɛ dan i̱ mi kɛp kɛn wec ɛ cɔal kɛ Madɛnɛ mɔ kɛn i̱ ti kɔn ti la kumɛ Sudan. Ɛnɔ, cu kɛn i̱ ti tɔ̱ cu kɛn kɛ näk kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cia nɛn kɛ jɛ ni kɛ thur ni. Kumɛ South Sudan cikɛ ruac kɛ kumɛ Sudan kɛ mɛn jiäkä ci kɛn ɛ lat. Ci kɛn kɛ jiök ɛn ɣöö ŋu mi näk yɛn nɛ kɔ kɛ jɛ. Ɛnɔ, kä nɛy ti tɔ̱ kä nɛy ti te rɛy wi̱i̱dun ɛ la refugee, ŋu mi näk yɛn ɛ kɛ. Mi cia wä cia jɛ kɛp cia dee näk nana cia South Sudanese cia kɛ dee näk. Ɛnɔ, bia thurkiɛn bia lath kä online nyuth yɛn ɛ gɔaa ɛn ɣöö kɛ yɛn näk ɛmɔ. Ɛnɔ, nɔmɔ dee kulɛ gɔaadɛ. Ci kumɛ South Sudan cɛ kumɛ Sudan cɛ jɛ jiök. Nɛmɛ ɛ jɛ naan ci tuɔɔk ɛn gua̱th ɛmɛ. Gua̱th ɛmɛ mɛn ca lat nyɔk ɛ kumɛ South Sudan, ci kɛn lɛr thop, lɛr kɛn i̱ diaal ɛn kɔn tin ca ci manikiɛn ca kɛ näk, lɛr kɛn kɛ jiäth luany mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ala South Sudanese ɛn kɔn tin ca ci manikiɛn ca kɛ näk. Jiök kɛn a thɛn ɣöö ci lɔcdɛ jiath ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛn naan ca lat ɛ kumɛ Sudan. Ɛn ɣöö bɛ nɛ kɔn bɛ kɛ näk. Ɛnɔ, kɛ ɣöö kɛn cikɛ ti jiäk ɛlɔ̱ŋ ci kɛn kɛ la̱t. Ɛn mɛn da̱a̱n ca lat ni ti, lar kɛn ɣöö jiath lɔaac. Ɛn kumɛ South Sudan mi kɛn lat ɛn tämɛ, duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dɔ̱ŋ bikɛ ruac kɛ jɛ kɛ kumɛ la kumɛ Sudan. Kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ba ni tin kɔn ti nak na ca lat ɛn ɣöö ba kä kɛp ɛ kumɛ Sudan kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ci kɛn lat kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ video lath online mi näk kɛn ni tin kɔn ti la Sudan ithin kä Madɛnɛ kä Al Jazeera. Nɔmɔ ci mi gɔaa nyothɛ jɛ gɔaa ni ɣöö bɛ cɛ lɔ̱ŋ. Mɛn bia kul ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ ni ti kɔn ti la Sudanese ka rɛy wec bɔ kä South Sudan. Min näk kɛn na ni tin kɔn tin la ji̱ South Sudan, ɛŋu mi dee South Sudanese ni jɛ lat? Ɛnɔ, rɛy wec in da̱a̱n ɛn ti refugee kiɛn ti kɛ thi̱n. Nɛmɛ guic kɛ jɛ ɛn ɣöö ci mi gɔaa bä. Ca lat ɣöö ba ni tin kɔn tin näk ni tin kɔn ti la South Sudanese ti la refugee rɛy wec kä Madɛnɛ, kɛn ba kɛ kɛp. A jɛ lɛr da̱a̱n ɛn ci kɛn kuɛn nɔmɔ, mi ci kumɛ Sudan jɛ rialikä. Ɛn ɣöö ba ni tɔ̱ ba kɛ kɛp kä ba kɛ nuŋ rɛy ŋun kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ci kɛ riɛk ɛmɛ ci kɛn lat kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n ɛn go̱r ni ɣöö dee nyuak ɛ yɛ kɛl ci mi nɛn yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɔ. Riɛk di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Video ni kɛn ka thi̱n online kɛ kui̱ kä YouTube restriction cɛn kɛ dee nyuɔth yɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn i̱ bia go̱r ɛn ɣöö bia nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Mi ji̱ ram jadid kä Nuer Online TV channel, go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak bä kä naath tin kɔ̱kiɛn kä cu jɛ pär wec ɛn ɣöö bi subscribe kä Nuer Online TV. Bia tekɛ mal, banɛ jɛ kɛ lɛr rɔ̱diɛn.